Madzulo abwino kwa nonse. Ino ni nthawi ya zanyengo. Kunazizira m'bandakucha m'madera ambiri monga ubwalo la ndege la Mzuzu ndi kudeza ndi madigiri okwana 9, 10 kuphiri la Mulanje komanso kumwazisi, 11 kuchitedze kulilongwe, kumalingunde komanso ubwalo la ndege la Kamuzu kunazizira ndi madigiri okwana 12. Pakadali pano tikuyembekezera nyengo yozizira kupitilira makamaka usiku uno ndi m'bandakucha. Mawa komanso masana tiyembekezere nyengo ya mphepo komanso ya mitambo yapatali m'madera ambiri m'zigawo zonse za dziko lino. Mphepo yamwera ikuyembekezeka kuyamba kuwomba makamaka mawa pa nyanja ya Malawi ndi nyanja zina. Tonse ogwisa ntchito nyanjazi tikupemphedwa tikakhale osamala. Tikuyembekeza nyengo imeneyi chifukwa cha mpweya omwe tikulandira kuchoka ku nyanja ya Mchere ya India kumwera chakumvuma kumafika m'dziko lathu lino. Pachifukwa ichi usiku uno tiyembekezere nyengo ya mphepo nthawi zina yozizira komanso yopanda mitambo m'madera ambiri m'zikhawo zonse za dziko lino. Ndipo mawa kuzazizira kwambiri ku Mzuzu komwe kuyembekeza kuzazizira ndi madigiri okwana 11, 13 ku Lilongwe, 14 ku Blantyre, koma kumangochi kunkhotakota komanso Kalonga kuyembekeza kuzazizira momverera ndi madigiri okwana 19. Mawa omwewo tikuyembekeza nyengo ya changululu m'madera ochepa komabe mitambo yapo ndi yapo izaoneka m'madera ambiri m'zikhawo zonse za dziko lino. Ndipo masana kuzatentha kwambiri kwa Mgabu komanso ku Nsanje ndi madigiri okwana 32. Tikuyembekezanso kuti kuzakhala kotentha ku Mangochi ndi madigiri okwana 30, koma ku Blantyre, ku Lilongwe komanso ku Mzuzu kuzakhala kofunda. Masana omwewa tiyembekezere nyengo ya dzuwa komanso ya mphepo nthawi zina makamaka m'chigawo chakumwera. Chigawo chapakati tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali komanso ya mphepo nthawi zina chimozimozinso m'chigawo chakumpoto. Ndipo mkuja lachiwiri tiyembekezere nyengo ya dzuwa komanso ya mphepo nthawi zina m'madera ambiri m'zigawo zonse za dziko lino. Za nyengo zomwezi munali ndine Alex German, khala nodziwa dziwani za nyengo.